7 May 2025 Indiana Operation Sindoor asi launch tawki. Masi maruoina Pakistan da laiba terror camp sing amadi Pakistan na occupy tawduna laikhraba Kashmir gi mafam singda attack tawi. Aduga masi 22nd April gi Pahalgram attack adugi paukhumni. Operation asi maipakpada Indian Air Force ki fighter jet sing asina asobo maram ama oiri. Masigi video sida Operation Sindoor maipakhiba asida achoba thaudang lawkhiba fighter jet taruk khaktang khangminasi. Number 1 Su-30 MKI Indian Air Force ta Rafale jet na service tawdringai mamangda Sukhoi Su-30 MKI asina India da khwaidagi advance oiba fighter jet oirami. Masigi ahanbi unit asi 2002 da haudokhibani. Masigi speed asi 2120 km/h fauba paiba ngami. Fighter jet asi Indian Air Force ki yamna powerful oiba jet amani. Masi Russian technology ga loinana sakhibani. Jet asina yamna lumba khuchu khulai sing puba ngami. Masigi sumathakta lam sangna paiba ngami. Fighter jet asina phuloina muktang thau hankibada 3.75 hours fauba paiba ngami. Masida paigadaba lamsang asi chaurakna 3000 kilometers ni. Sukhoi Su-30 MKI haiba fighter jet asi Indian Air Force ki yanglen saru amagumbani. Number 2 Dassault Rafale fighter jet asi worldgi oina khwaidagi advance oiba jet singi manungda amani. Ikuidana India gi oina asigumba combat aircraft asigi unit 36 angdokre. Masida squadron ani thongna khaidoi. Ahanbe squadron asina Ambala Air Force Station da deploy tawi. Fighter jet asi France na sabani. Masina advanced radar aronba amadi maruoiba khuju khulai singpui. Jet asina makhoi gi target sing asi ayuk nungthil gi matam natraga numidang gi matam dasu strike chathaba ngami. Rafale jet sing asina makhoi gi power asi Operation Sindoor gi matam da utkhi. Masina India gi modern air strength asi praman tawkhre. Number 3 Hull Tejas Hull Tejas asi Hindustan Aeronautics Limited na sabani. Indian Air Force ki 32 single seat aircraft amadi 8 twin seat trainers yauna 40 Tejas Mk1 leiri. Tejas haiba fighter jet asi India na sajaba ayangba landa sijinnanaba aircraft amani. Masi yamna yangna paiba ngami amadi sijinnabada yamna khuloiba oi. Hull Tejas asina India asi world class fighter jet sing saba amadi design tawba ngamle haibasi utli. Number 4 Dassault Mirage 2000 Mirage 2000 asi Indian Air Force na Braja haina tholami. Masi Sanskrit wahaini. Masigi arthadi lightning thunderbolt haibani. Fighter jet asi 1999 gi Kargil war dasu asoba role ama lawki. 2019 da Indian Air Force na terrorist outfit kaya ama mangtahanki. Masibu ngasi fawba balakot strike saina khangnari. Masidasu fighter jet asina asoba thaudang lawki. Mirage 2000 asi masigi thajaningai oiba amadi speed kidama maming chatli. Fighter jet asina haukiba air operation kaya da maruoiba thaudang lawki. Fighter jet asina yamna thuna strike tawduna defense mission kaya amada maipakpa purakpa ngamki. Number 5 MiG-29 Mikoyan Gurbish design Purion na sabani. Fighter jet asibu bas haina khangnai. Masigi arthadi hawk haibani. India na masibu Air Force amadi Navy animakta sijinnai. Fighter jet asi Kargil war matamda makhoi gi target attack tawbada sijinnarami. Hojikti Indian Air Force na upgrade tawraba MiG-29 UPG sijinnare. MiG-29 haiba jet asi air strike kayabu ngakthoknaba maruoina sakhibani. Masida anauba radar sing amadi missile sing yawi. Fighter jet sing asina air space ta India bu singnaba kaya muktagi save oina thambada mateng pangi. Number 6 Jaguar Fighter jet asi India gi maruoiba ground attack jet amani. Masina yamna nemna paiba ngami amadi chapchana yeknabagi base singda strike tawba ngami. Jaguar sing asi bombing tawba matamda yamna toina sijinnai.
ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤꯁꯟ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯐꯥꯏꯇꯔ ꯖꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯁꯤꯟꯗꯨꯔ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯔꯣꯜ ꯂꯧꯈꯤ꯫